Boy. Apalagi ampun maaf, ibu-ibu bila hendak napa ngarannya? Tanggal habang. Bila hendak tanggal habang tensi naik kada? Karancakan naik. Boy, bila hendak haid. Kapalanya asa hibok. Belajar ma'arit supaya jangan sare. Ciri orang wali itu dua. Pertama, pemurah. Kedua, tidak pemarah. Jadi bilanya orang talalu panyarikan ngalih jadi wali. Makanya jarang lo tadengar bibinian jadi wali. Jarang karena nyarikan. Ayo mulai wah ini belajar jangan nyarikan. Berjanjilah untuk diri Anda sendiri. Praktekakan hari biasanya 10 kali sehari itu bamamai. Aku harus mengurangi dosis bamamainya. 5 kali aja kah sehari atau 7 kali. Jangan bamamai. Lah ingatakan tak, jangan bamamai. Orang pamamayan lakas tuha. Dan bibinian nang pamamayan ini adalah bahasa kasarnya nih. Kalau bahasa Nabi Daud berlindung wa a'udzu bika minal mar'ati tusyayyibuni qabla waqtil musyib. Ya Allah, kata Nabi Daud, ulun berlindung daripada baisi bini nang maulah ulun bahuban sebelum waktunya bahuban. Itu doa Nabi Daud. Kenapa lalakian kepalanya talalu cepat bahuban? Karena banyak pikir, karena banyak tekanan. Siapa yang menekan? Itu adalah musuh dalam salawar. Musuh dalam salimot nih. Musuh dalam salimot. Itu nang menekan. Itu nang hari-hari maulah pikiran sampai kepala laki itu banyak hubannya padahal belum waktunya bahuban. Kasihan laki ibu. Survei membuktikan bahwa sekarang ini paling banyak nang mati badahulu lalakian. Kenapa angka kematian lalakian bisa lebih banyak ketimbang bibinian? Salah satu faktornya adalah faktor pikiran dan tekanan dari perempuan. Merasa talalu dimamai, talalu disariki, talalu dimuntungi, perasaan terasa masih terjajah dan tidak ada kemerdekaan di muka bumi ini. Sehingga Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala al musannif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bi'ulumi fid daraini amin ila an qala. Halaman berapa? 15. Hah? 13? Kok iso? Halaman 15 guys. 15. Nomor 7. Bujur kada?
Yang ketujuh, daripada akhlak kita bersama hamba-hamba Allah, la naghdabu li anfusina bal naj'alu ghadabana lillah wa ridana lahu. Nomor 7, kita tidak marah untuk diri sendiri, akan tetapi kemarahan kita adalah karena Allah dan dalam rangka mencari keridhaannya. Jadi ujar Habib Omar, akhlak kita kepada sesama kada sarik untuk diri sendiri. Dan ini yang dicontohkan oleh Nabi kita. Nabi kita itu disebutkan ya'fu 'anid dzambi idza kana fi haqqih wa sababih wa idza dhuyya haqqullah lam yagum ahadun li ghadabih. Nabi itu buai bilanya menyangkut urusan pribadi, Nabi kada suasarik. Asal menyangkut pribadi, Nabi kada pernah sarik. Tapi bila menyangkut urusan agama, belum ada orang sarik, Nabi sudah sarik berdahulu. Tidak bisa dipungkiri dalam diri manusia itu ada sifat amarah. Kada kawa dipungkiri, kita berataan bisa sarik. Angkat tangan yang kada suah sarik. Apalagi buhan pian, muha-muha penyarikan. Kada penyarikan pang di sini. Di sini kada penyarikan pang, di rumah tahuam. Ya cuma ulun rajin penyarikannya bibinian nih istimewa. Karena bibinian ini sambil sarik gawian tuntong. Sambil bamamai basa sapo sudah. Sambil bamamai malap lantai tuntong. Sambil bamamai bata tapas badadadai tagawe. Sambil bamamai bamamasak menyanga iwak tuntong aja. Artinya ya mamai-mamai bibinian ada aja hasilnya tak. Beda lamun lalakian, mun lalakian bamamai rokok dicucol. Nah, itu. Jadi jar Habib Omar, kita jangan sarik lawan orang karena menyangkut pribadi kita. Dan itu beliau sendiri mencontohkan. Kayak apa Habib Omar itu kada pernah sarik ketika orang lain menghujat dirinya, menyakiti dirinya. Itu kan waktu podcast di tempatnya Didi Corbuzier, Habib Omar bersama Habib Jindan dan Didi Corbuzier. Itu ujar Habib Omar, podcast pertama beliau seumur hidup. Tidak pernah ada podcast itu kecuali di tempatnya Didi Corbuzier. Itu jar Didi Corbuzier berkisah, waktu Habib Omar hendak datang ke sini, aku panas dingin, kada nyaman guring karena kepikiran ini akan menghadapi orang besar. Presiden pernah podcast di tempatnya beliau, menteri-menteri biasa aja presiden, tapi ketika Habib Omar yang hendak datang, perasaannya berbeda. Kenapa? Ini orang yang membawa sifat-sifat Nabi Muhammad, yang di zahiriyahnya nampak sifat akhlak Nabi Muhammad, sehingga bahasa istilahnya bagaimana Rasulullah berwibawa, Habib Omar seperti itu juga, wibawanya tuh luar biasa, sehingga orang hendak beparak sidin pun kayak apa kayak itu. Itu tempatnya Didi Corbuzier itu kan banyak patung-patung. Itu waktu Habib Umar hendak datang diturunkan semuaan patungnya. Yang biasa pakaian-pakaian yang agak-agak sedikit kurang sopan, waktu Habib Umar hendak datang pakai kopiah. Kru-krunya nih sebenarnya itu Masya Allah luar biasa. Saat itu kan Didi bertakun dengan Habib Umar, ya Habib, apa tanggapan pian ketika ada orang menyambati pian, menghujat pian, mencaci maki pian? Apa jawaban Habib Omar?
Tidak mengapa. Silahkan mereka menghujat. Mereka itu justru pembawa keberuntungan untuk kita. Kenapa dikatakan beruntung? Mereka yang membikinkan pahala untuk kita. Jadi mun ada orang menyambati Bapak Sarek Jesiden, orang mengirim pahala ke kita, kan nyaman. Kita nih manahajud koler, bazikir koler, basolawat koler, disambati orang barang. Ya, disambati orang barang, lumayan transfer apa ngarannya? Transfer pahala, lumayan. Jadi bila ada orang menyambati, orang mencaci maki, orang menghina kita, udahlah masa bodoh, sakarepmu sudah. Silahkan kau mau ngomong apa, biarkan anjing menggonggong, kita tarusakan bekunyong. Nah itulah, belajar boy, belajar. Segala sesuatu tidak akan bisa kalau tidak dibiasakan. Innamal ilmu bitta'allum wa innamal hilmu bittahallum, kata Nabi. Ilmu itu didapat dengan cara belajar, sedangkan sifat kada panyarikan itu harus dibiasakan. Bila pian kada membiasakan sifat hilim, saumuran pian panyarikan. Silahkan ini pian panyarikan, tapi niat dalam hati, ya Allah, mulai bulik majelis ini aku belajar hendak jadi orang nang kada panyarikan. Berjanji untuk diri sendiri, jangan jadi orang panyarikan. Kalau sehari biasanya bemamainya 10 kali, bulik hari ini 7 kali aja lagi bemamai. Itu namanya ada perkembangan. Gimana pembuatan? Nah. Banyak loh orang Jawa sini. Oh, itu ano Jaban, Jawa Banjar. Jawa nampak diam di Banjar gitu. Masya Allah. Jadi belajar jangan sarek, tapi jangan sareknya tuh untuk diri sendiri. Nah makanya lihat ya Rasulullah dulu disambati orang, bahasa kasarnya nih, bungol tambuk itu makanan hari-hari. Disambati orang gila, disambati macam-macam. Nabi kan ada beurus itu, dilempari pakai kotoran onta, Nabi kada sarik. Diludahi tiap hari, Nabi kada sarik. Bahkan ada setiap hari seorang Yahudi yang mencaci maki terus dengan Nabi Muhammad, menyambati Nabi Muhammad. Ya istilah kasar kita di Banjar, bungol tambuk tuh nah disambatinya. Tapi setiap hari apa yang dilakukan Rasulullah? Rasulullah sarik kada, bahkan Nabi berbuat baik kepadanya. Si Yahudi ini kebetulan buta, matanya buta. Itu setiap hari didatangi oleh Rasulullah. Setiap pagi disuapi makanan ke mulutnya. Sambil disuapi makanan ia mencaci kepada Nabi Muhammad. Tapi Nabi kada sarik. Nabi itu bujur-bujur ahsin ilaman asa'a ilaik. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Itu Rasulullah. Yang diberi makan nih mencaci maki. Padahal Nabi namanya nyuapin itu. Wafat Rasulullah. Lalu kemudian Abu Bakar meneruskan apa yang dilakukan Nabi itu. Ketika Abu Bakar kemudian menyuapkan makanan kepada mulut si Yahudi itu, Yahudi tadi menyimbah, disimbahnya. Ini bukan orang yang biasa menyuapi aku tiap hari. Ini tangannya kasar. Kalau yang dulu menyuapi aku lembut, kelakuannya lembut. Karena nang menyuap ini sudah wafat. Abu Bakar mengganti kada sama susuapannya lawan Rasulullah. Abu Bakar pun kada tahan, muntungnya sambil menyambati Rasulullah, si Yahudi tadi. Kayak inikah Rasulullah dulu disambati orang tetap menyuapi makanan, tetap berbuat baik. Sampai kemudian Abu Bakar pun menceritakan, Yahudi, jar Abu Bakar,
Tahulah dulu nang menyuapi ikam tuh siapa? Yang tangannya lembut, yang perilakunya luar biasa lemah lembut kepada ikam. Tahulah ikam. Yang setiap hari ikam sambati. Tahulah ikam siapa itu? Itu adalah Nabi Muhammad na ikam sambati. Itu namanya nyuapi ikam makanan. Yahudi itu pun menangis sejadi-jadinya. Sampai kemudian Yahudi itu mengatakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Islam Yahudinya. Karena kelembutan dan akhlak Nabi Muhammad kada panyarikan Rasulullah. Rasulullah ada panyarikan. Ibarat pun Nabi harus sarik ketika ingin mendapatkan ridho Allah. Sariknya tuh karena Allah. Hukum agama di otak-atik. Ada hukum Allah yang dinistakan, itu Nabi sarik. Jaka pian tolah harusnya amun ayam hilang kada perlu talalu sarik. Harusnya bila anak pian hilang pada rumah itu nampian sarik. 2 hari anak pian kada bulik, maka bibinian wajib itu sarik. Ada ini kada usah gini aku sariknya tahwai rumahnya di mana aja. No, busiah diangkut orang ke padang tagah. Aleh lah, bulik-bulik kada banyawa lagi. Nauzubillahi min dzalik. Ulahlah sarik kita itu sarik yang karena Allah. Belajar jangan sarik karena diri sendiri. Belajar, mun kada belajar kada bisa. Dibiasakan baru akan terbiasa. Dulu pernah Siti Aisyah tuh buai cemburu nih. Siti Aisyah ini bini Nabi yang paling anom ya lah, dan satu-satunya nang bujang. Suatu saat ketika Nabi giliran di rumah Siti Aisyah, ada kiriman makanan dari bini nang lain. Bini nang lain mengirimi makanan tapi ke rumah Aisyah, diantar oleh utusan. Itu Aisyah saking cemburunya, ini bini Nabi loh bu, bini Nabi cemburu, apalagi pian. Siti Aisyah itu cemburu ketika makanan itu sampai ke rumah, dibanting oleh Siti Aisyah. Sariklah Nabi melihat saat itu, kada makanan tahambur, Nabi kada sarik. Beduduk Nabi memilih, kada sarik sirin. Ini Aisyah nih cemburu, tong dihampas. Tahambur, Nabi duduk memilih. Nah, Aisyah supan sorangan melihat laki memilih, empat duduk juga memilih akhirnya. Yang kita garis bawahi apa? Nabi kada sarik. Jaka ulun sakuleh. Tong bini mahampas makanan kayak itu. Kayak apa yolah? Kawa kada maarit yo. Nah, makanya kita belajar. Tapi alhamdulillah bang ada bang bini bah hampas makanan. Oh, kada boleh lah makanan tuh dihampas-hampas. Kada syukur ngarannya. Luar biasa Rasulullah kada panyarikan sih, luar biasa. Kita nih rancak sariknya, rancak sarik kita nih, kada jelas napa-napa sarik, kada jelas napa-napa bomamai. Apalagi ampun maaf, ibu-ibu bila hendak napa ngarannya tanggal habang, bila hendak tanggal habang tensi naik kada? Karancakan naik, bomamai ja bila hendak haid, kepala ini asa hibok. Belajar maarit supaya jangan sare. Ciri orang wali itu 2. Pertama pemurah, kedua tidak pemarah. Jadi bilanya orang talalu panyarikan ngalih jadi wali. Makanya jarang lo tadangar bibinian jadi wali.
Jarang, karena nyarikan. Ayo, mulai wah ini belajar jangan nyarikan. Berjanjilah untuk diri Anda sendiri. Praktekakan hari biasanya 10 kali sehari itu bemamai. Aku harus mengurangi dosis bemamainya. 5 kali aja kah sehari atau 7 kali. Jangan bemamai. Lah ngatakan tak, jangan bemamai. Orang pamamayan lakas tuha. Dan bibinian nang pamamayan ini adalah bahasa kasarnya nih. Kalau bahasa Nabi Daud berlindung wa a'udzubika minal mar'ati tusyayyibuni qabla waqtil musyib. Ya Allah, kata Nabi Daud, ulun berlindung daripada baisi bini nang maulah ulun bahuban sebelum waktunya bahuban. Itu doa Nabi Daud. Kenapa lalakian kepalanya tak lalu cepat bahuban? Karena banyak karena banyak tekanan. Siapa yang menekan? Itu adalah musuh dalam salawar. Musuh dalam salimot. Musuh dalam salimot. Itu nang menekan. Itu nang hari-hari maulah pikiran sampai kepala laki itu banyak hubannya padahal belum waktunya bahuban. Kasihan laki ibu. Survei membuktikan bahwa sekarang ini paling banyak nang mati badahulu lalakian. Kenapa angka kematian lalakian bisa lebih banyak ketimbang bibinian? Salah satu faktornya adalah faktor pikiran dan tekanan dari perempuan. Merasa talalu dimamai, talalu disariki, talalu dimuntungi, perasaan terasa masih terjajah dan tidak ada kemerdekaan di muka bumi ini. Sehingga membuat lalakian tadi lakas mate. Jadi pian bila hendak lakas maulah laki pian mate, rancake dimamai. Kenapa? Amun laki nampak mamayan. Itu kah? Oh, munnya mati laki. Belaki pulanglah. Dengarkan. Nang hendak belaki bila imbah laki mati. Dengari bujur-bujur. Dulu ada sahabat Nabi nang bangaran Abu Darda. Baisi bini ngarannya Ummu Darda. Jadi Abu Darda itu laki oleh Ummu Darda. Si Ummu Darda bisi laki ngarannya Abu Darda. Maka Abu Darda itu laki oleh Ummu Darda. Dan si Ummu Darda itu adalah bini oleh Abu Darda. Itu aja dibuliki sampai siang. Ini sahabat Nabi. Lalu Abu Darda ini meninggal dunia. Jadi ditakuni orang, Ummu Darda pian hendak kawin kah kada kah? Apa jawaban sidin? Aku ingat sidin, Rasulullah memadahi aku, bibinian itu akan dikumpulkan dengan lakinya nang paampihan di akhirat kaina. Sepengetahuan aku saat ini tidak ada laki-laki yang melebihi daripada Abu Darda. Maka aku memutuskan kada balaki lagi, karena aku kada hakon tapisah di akhirat lawan Abu Darda. Nah tu pelajaran, bila pian mati laki hendak balaki bahasa, cek dulu kualitas nang ada ni lebih harat kah daripada nang tadahulu, lebih parai daripada nang tadahulu kah? Amun nang tadudi ini tauho pada nang dulu, jangan. Baik baarit aja, aduh sakin kawin. Ini kisahnya mati lah, lain cerai.
mun cara itu di dunia aja udah terpisah, di akhirat makin nyai terpisah. Misal laki dahulu tuan guru, lalu mate belaki dudi tukang kuncang dadu. Nah jangan kayak itu. Orang tuh harus naik kelas. Laki nang dudi ini harus taharat pada dulu. Laki dulu orang biasa, laki nang hanyar tuan guru. Laki dulu orang biasa, amin jasidin mana? Mati laki ya. Laki dulu orang biasa, laki dudi Habib. Nah itu naik kelas syaratnya. Nah itu harusnya. Ada ini turun pada ada jangan. Baik katakan tak nang mati-mati laki nih. Pun dicerai di akhirat enggak kada tetamu. Di dunia aja tak pisah sudah. Di dunia aja udah tak pisah. Wallahu alam, itu urusan akhirat. Nah jadi buai akhir zaman ini tak banyak lakian mati tak dahulu. Padahal pun bagus-bagusan, bagus mana laki lawan bini mati tak dahulu. Bagus sopo bojomu bagus laki kah mati berdahulu bagus bini kah? Nah ini orang-orang yang demo kalau bagus-bagusan boy, kalau boleh disuruh memilih tak bagus bini mati terdahulu. Bujur. Kenapa alasannya lebih bagus bini mati terdahulu pada laki? Alasannya karena misalnya bini ini kan garing, angap ditilam. Sudah kayak itu jadi ditilam orangnya nih, angap ditilam. Laki ada nyaman kada pian minta ampun. Maka kunci sorga bibinian tuh di tangan laki. Kalau pian dapat ridho laki, berarti kunci itu sudah di tangan pian. Tinggal urusan pian lawan Allah yang lain aja. Kunci paling besar itu di tangan laki pian. Biar pian ahli sholat 1000 rakaat tiap malam, tapi laki pian kada ridho, apa kabar? Biar puasa hari-hari puasa sunnah, laki pian kada ridho, apa kabar? Nihil itu. Tapi mun laki pian ridho, kunci sorga tuh di tangan pian. Pas pian lagi garing kayak itu, bepandir abahnya ulun nih dirasa-rasa abahnya parah sudah mati. Amun selama berumah tangga abahnya ulun nih ada salah banyak benar dia laki. Ulun minta maaf zohir batin. Dunia akhirat rela akan ulun. Apa aja laki? Rela bener aku. Rela bener nih. Nah, apabila pian dapat rela bener dari laki tak, berarti pian dapat kunci sudah. Rela bener ulun manyaimun pian hendak bulik. Rela bener hari ini juga bulik dah Bapak. Artinya laki ini saking lapahnya menyandang sudah kayak itu. Hari ini juga boleh jika rela aja, aku rela aja nyalake. Nah lalu akhirnya ajar laki kan ulun ridho anu umanya lawan pian inggih jenyam bini sakalinya nah menyintak hinak nah Allah mati. Tapi mati sudah membawa ridho laki. Untung kada? Untung. Coba lamunnya laki mati terdahulu. Pas laki lagi garing, pian lagi bemamai. Lagi sarek atau lagi bakalahi lawan laki nih. Di rumah bakalahi lawan laki. Laki tolak bagawi diranjah motor truk. Sawat lapian minta ampun lawan laki. Pas laki garing
laki garing langsung mati takajut, imbah rabah serangan jantung mati, maka imbah bakal lahe pian na mga lahi di mamai laki bamamay kayak itu. Jadi pikiran laki serangan jantung pas mati, ayo imbah bakal lahi laki mati kada sholat minta maaf apa habar pian. Nah makanya mun bagus-bagusan bagus pian badahulu mati daripada laki. Hah? Hah? Nah itu tuh pokoknya no debat. Ulun kada melayani debat. Pokoknya bagus-bagusan bagus bini juga mati berdahulu pada laki. Nah dintetah no debat selesai. Ada tahu Nah makanya hidup jangan panyarikan. Dah itu nomor 7. 8. Wala tusyawwiqu anfusuna ila ihsani ahadin minal khalqi. 8. Tidak berharap kebaikan orang untuk kita. Itu akhlaknya. Kita jersidin jangan mengharap orang baik lawan kita. Yang dituntut itu kita baik lawan orang. Masalah orang baik atau kada lawan kita bukan urusan kita. Yang penting kita dulu yang baik. Ayo belajar memposisikan diri seperti ini. Belajar kita mencontoh Rasulullah, mencontoh ulama-ulama kita. Yang penting orang lain, yang penting kita baik dengan orang. Masalah orang bisa baik dengan kita itu bukan urusan. Kalau bisa tuh jangan bepandir kayak ini bang. Kalau bisa aku jar bila orang baik lawan aku baik juga, itu normal. Itu normal ya lah. Orang baik kita baik itu normal. Kalau bisa itu orang jahat dengan kita baik dengan orang. Kalau bisa kayak itu sulit memang, tapi harus belajar. Jangan sampai kita ini berucap orang baik lawan aku baik juga lawan orang. Tapi bila orang jahat lawan aku bisa lebih jahat daripada inya. Jangan kayak itu. Tapi dibalik, orang baik kita lebih baik dengan inya. Orang jahat dengan kita tetap berbuat baik dengan inya. Berusaha. Ini lebih sulit lagi nih. Makanya pian lamunnya kawa berbuat baik kepada orang yang jahat kepada kita, itu amalan paling lakas maulah jadi wali. Lakas benar. Orang jahat lawan kita tetap baik. Itu paling lakas jadi wali. Yakin ulun orang kayak itu diangkat Tuhan jadi kekasih Allah. Dulu di Hadramaut ibu-ibu, di Hadramaut, suah lapian ke Hadramaut. Mudahan suatu saat sampai ke sana. Di Hadramaut itu banyak wali-wali. Salah satunya kan ada di makom Imam Muhajir itu lobang. Konon katanya lobang itu bila kita memanggil orang lain dari situ, nang dipanggil pacang datang ke Kota Tarim atau ke Hadramaut itu. Cuma waktu ulun di sana, ulun belum kenal dengan pian. Basai malangin. Basai. Pengarang Hadrah Basaudan boy di sana. Tinggi makomnya di atas. Di bawahnya tuh ada himar. Himar tuh keledai. Gasan kita menunggang kena bayar berapa real lawan bubuhannya. Tinggi makom Al-Imam Abdullah bin Ahmad Basaudan di atas makomnya. Makom nabi-nabi banyak di situ. Makom sahabat Nabi, makom wali-wali banyak benar. Jadi di Hadramaut itu ada salah satu wali nang selalu baik walaupun dijahati. Siapa nama jahati sidin? Bininya seorang. Nama beliau Asy-Syaikh Abdurrahman Bajal Habad. Tiap hari buai di mamai bini aja.
pamamayan bener bininya, tapi sidin kada bisa sarek lawan bini. Ranai bila dimamai tu sidin lah, sidin. Lalakian pian jangan coba-coba dimamai taruh sare-hare. Bahaya itu. Sidin kada bisa sarek dimamai bini, di apa-apai bini disambati, kada bisa sarek. Bila bini bermamai tinggalkan sidin turun. Jangan naik jenyam bini. Bila kada bawa makanan, bila kada dapat makanan, kada bulik sidin. Pamamayan benar sekalinya buai sidin nih diangkat Tuhan jadi wali. Barakat tetap baik kepada nang jahat lawan sidin. Bahkan yang jahat bini seorang. Sampai sidin suatu saat naik ke gunung, ada orang bertawassul dengan ngaran sidin. Sidin jadi takajut, kenapa orang mahiau ngaran sidin? Ya Allah, jar. Berkat Syekh Abdurrahman Bajal Haban, kami minta makanan. Turun makanan dari langit. Jar sidin ini orang aja kabul mahiau ngaranku, masa aku kada? Cobaan nih juga nih bertawassul dengan nama diri sendiri. Sidin tuh kada tahu pada sidin jadi wali. Ya Allah, jar sidin juga. Berkat Abdurrahman Bajal Haban, awak seorang tak? Minta makanan juga, turun makanan, set. Bawa bulik sidin naik ke rumah, nggak datang, assalamualaikum, salam, jangan naik, mungkin ada bawa makanan. Ada sidin, ada ini makanan, wow, di mana dapat? Gua mau main pulang. Kalau gue ulihan mencuntan kenapa kah? Ulihan batawassul tadi umanya lawan siapa batawassul? Lawan ngaranku juga orang manawasuli kabul, masa aku kada? Ku tawasuli sekalinya dapat jawabannya. Oh jenyam bini, alhamdulillah, berarti pian sudah jadi wali Allah Ta'ala. Tahu nyembini di mana ikam tahu jar pada aku nih jadi wali sudah, karena semalam belum jadi wali jenyam bini. Aku sudah tahu tadahulu aku jadi wali pada pian, artinya nyembini itu jar boy tadahulu jadi wali. Jadi wali, tapi laki belum naik pangkat tinggi. Jadi supaya laki ini tak tinggi pangkat, dimamai dulu. Nah ini jangan dituruti lah. Itu berlaku kepada Abdurrahman Bajal Haban. Laki bian jangan diapa-apai. Lokoinya kada sanggup. Ini timbul bambamai hari-hari supaya pian lakas jadi wali jar. Jinya laki kadanya jadi wali pang lali nada kok kemamai hari-hari. Nah belajar, kita nih belajar jangan mengharap kebaikan orang. Misal boy, ada orang mau undang pian, saruanlah di rumah kami jar siang ini, insya Allah jar pian. Tuh jawaban ba'adab tuh kayak itulah, insya Allah. Bilanya kira-kira dasar kawa, insya Allah. Mun dasar kada kawa, jangan be insya Allah. Kawala sarwan siang nih, minta maaf kada kawa, aku sarwan udah mintuha tapi imbe. Jangan insya Allah, jangan. Insya Allah tuh berjanji ngarannya, berjanji siap. Mun dasar kada kawa, bepada kada kawa. Lalu misalnya kita nih sarwan panjang buai acara pamulaan baca Yasin, Waqiah, Tabarak. Imbah tontong baca Dalail. Imbah tontong pulang baca Maulid Azab. Imbah tontong banasyid. Imbah tontong banasyid baca manakib. Han, bapalan ini sarwan di sapala bener nih. Imbah tontong baca doa haul pulang. Tontong baca doa haul, doa salamat pulang. Tontong baca doa salamat jatuhan rumah tulak bala belum lagi jar. Banyak sekalinya keluar makanannya. Wajik. Wajik. Nah, itu kayak apa hati pian saat saya kayak itu tak? Waktu tak buang banyak, amalannya terlalu banyak, sekali keluar wajik wara. Kayak apa hati pian saat itu? Pian ini sudah berbuat baik lawan orang nih. Jauh-jauh datang, mau umpatiakan badarau membaca amalan, tahu-tahu sajiannya wajib. Kayak apa hati pian ninta? Makanya pian harus berakhlak nih nah.
kada mengharap kebaikan orang. Yang penting kita berbuat baik kepada orang, masalah balasan dari orang jangan diurusi. Surungi orang wajib makan-makan kadang-kadang asal lapar bulik singgah nukar pisang goreng di halaman tuh nah. Asal lapar cari warung kadosa gegerunum di gegerunum sepanjang jalan mulai turun di acara sampai ke warung. Aku jar biar menangis darah dudi saruban kenalon aku kadang udah tangi lagi amalan sing banyakan mana yasin waqiah tabarak dalail maulid nasyid doa haul doa salamat tulak bala makanannya wajib jarak aku sampai ketahe nang kayaknya obama presiden. Itu ngarannya mengharap kebaikan orang jangan kayak itu. Yang penting kita berbuat baik, masalah dibalas orang itu urusan orang. Namun sebagai manusia yang baik, ketika melihat orang lain berbuat baik, harusnya kita membalas minimal sama munkawa dilabihi. Karena kita niba amalannya banyak benar, sajiannya munkawa dinyamani. Yasin waqiah tabarak dalail maulid baca doa haul doa salamat tulak bala. Banyak loh, keluarlah makanannya nang paling nyaman. Saikung orang 3 menu. Iki wong Solo, Kalijo, opo? Siji ini opo? Padang, Ambon. Nah, 3 menu satu orang, lumayan. Pas sudah bulik, diamplopi tiap ikungan. Amplopnya satu orang 500.000. Wow. Pas pian besaruan dudi, saruan lawadah kami. Wow, banyak orangnya 2 kali lipat pada yang semalam datang. Karena pian membalas kebaikan orang, harusnya kayak itu. Tapi lamun kita dasar keterbatasan, lah kita berpikir-pikir jangan juga talalu memakai tenaga orang, jangan juga sedang-sedang aja. Acara tuh yang simpel-simpel aja. Kami hendak bahaul, bacaan yang standar di masyarakat. Yasin, tahlil, doa haul, wes mangan. Wes dahar. Nggih napa mboten? Nggih. Jadi orang kada kapok, mboten jerak. Itu. Dan ini panjang benar. Dan ini pernah kejadian, Bu, pernah. Jadi ada tuan guru di wadah ulun. Tuha sidin, ulun lagi kak anak dulu bisa mengaji lan sidin. Tuha sidin, bahari bu ai sidin baca ramah pakai sapida jingki. Sapida jingki, pindah orang tuha tah. Jadi sebelum tulak baca manakib nih bu ai lumayan jauh. Aku aja sidin kada hendak makan. Makannya kayaknya di acara aja. Artinya kan si guru ini berharap kebaikan orang. Jadi jar nyampini jangan salahkan ulun lawan kakanakan lah lamun lauk habis. Jasiden. Maka lauk malam itu bu mandai tiwadak. Imbah itu pulang iwak saluang di sangalareng. Imbah itu pulang iwak patin bepais. Baca capan pakai ramania. Asa karasaan teh karujutan. Karujutan apa maipek ya wes lah. Ya kalaunya ada paisan patin bagus. Kan ini makan siang. Apalagi cacapannya pakai ramania tadi. Titik liung. Mangga do apa? Bisa aja. Hampalam. Kau aja itu. Sudah gin usah dipikirkan lah. Nah ada aja gin. Bulan depan kena ya. Paisan patin bulan depan ya. Pada bedolon.
Pauk bener. Mana tadi kisahnya yuk? Jadi guru nih tadi kada makan lah, kada makan. Tulak sidin baca manakib boy. Tuntung baca yasin, batahlil, doa haul baca manakib. Lawas senyarampihan. Sekali keluar jar sidin, ini sidin seorang bagi sahun ulun. Sekali keluar nurai jar sidin apa? Gabin bakuhop. Gabin cap bebek, nang bahari cap bebek kala, nang bakuhop tak. Itu ya sidin jadi bulik manggaririk parot. Garirikan parot berbunyi demo cacing. Amun bahari itu kan seafood lamongan kadeda kala. Mun wahini lapar nyaman singgah. Warung 24 jam banyak aja wahini. Dulu kadeda oma sampai ke rumah mengatuk lawang nah. Namanya aja adalah nasi dingin lagi jar. Kenapa nyembini? Nah, jalauknya kayak ini jar. Ah, nyembini apa? Bebek. Nah, nyamannya aja makan itik. Jakapan aja jakanya itik bujuran. Gabin cap i bebek. Han, dia nyembini lagi ha. Makanya bila hendak tolak ke undangan tuh jangan mengharap pemberian orang, jangan mengharap kebaikan orang. Makan berdahulu mulai rumah. Kaina masalah di acara tuh makan kakadakah itu lain urusan. Yang penting basango berdahulu. Nah itu pelajaran kesan kita berdaan. Bila hendak ke acara makan dulu. Bila hendak ke acara basango duit dulu. Jangan berharap makanan orang, jangan berharap duit orang. Basango kayak itu. Ini basango makan kada, sango duit kada. Pas orang kada makanan. Jurang minta maaf lah. Kada sawat masan tadi. Nah, jadi pang dapat aja pulihkan aja tuan rumah. Kasal toh. Nah, jangan kita kayak itulah, jangan mengharap kebaikan. Oh. Nah, sama kayak ini, boy. Pian tuh kan jadi bini. Bini nang solehah itu, ini pahami baik-baiklah. Ulun bukan memenangkan laki-laki, tapi lelaki itu memang harus menang. Enggak, maksudnya kan derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Ketika pian jadi wanita, jadi bini, kalau pian betul-betul mau solehah itu, yang pian prioritaskan itu dasar laki pian. Walaupun, ampun maaf, jangan disalahpahami ini. Walaupun sebenarnya pian rasa-rasa kurang nyaman, kurang enak, tidak sesuai dengan egonya pian. Tapi pian korbankan itu semua. Yang kada nyaman di hati pian, pian singkirkan. Rasa kada enak di hati pian, pian singkirkan. Ego pian hendak kayak apa, pian singkirkan demi lakiku. Itu solehah benar binian kawaka itu. Mengalah ya. Tapi harus mengalah teruslah guru bini. Kada juga ada saatnya bini itu menyampaikan pendapat. Ada saatnya bini itu menasihati lakinya. Tapi yang ulun maksud itu, bini nang solehah itu waqfid janahak, merendahkan dirinya di hadapan lakinya. Karena ia sadar bahwa ini pimpinanku. Ini orang yang akan insya Allah jadi wasilah keselamatanku. Lalu inya mewakafkan dirinya. Ketika inya jadi bini, ya Allah, ulun wakafkan diri ulun untuk melayani laki ulun, niatnya menghamba kepada pian. Karena dibalik pian taat kepada laki, berarti pian melaksanakan perintah Allah. Susah memang bu, sulit memang, apalagi binian tuh dasar egonya tinggi. Lapah kayaknya. Kada kawa lawan laki itu nang inggih pun kenapa? Pasti melawan dulu. Apanya aja ya laki? Tolong pahami aja laki pandirku itu tadi. Dak aja. Menurut aku tuh kada masuk. Wah, ya lo model kayak melawan terus. Padahal inya kada dirugikan boy. Inya kada dirugikan, tapi inya nih kayak lebih ingin naik ketimbang lakinya. Nah makanya sampai-sampai terjadi kan biasanya suami-suami takut istri. Sampai-sampai bila bininya menceleng sedikit, laki langsung kayak api simbur banyu. Jangan pian kayak itu lawan laki. Kada baik.
kada bagus jadi bini nah kayak itu lah. Wanita solehah tuh memang berat bu, mendapatkannya berat, tapi ganjarannya tuh luar biasa. Bidadari cantik apapun kalah dapatnya pian bila pian masuk surga, asal masuk surga lah. Menjapian takkan neraka, naudzubillah. Lapah bu jadi wanita solehah tuh sebenarnya kayak apa caranya kita tuh hidup, jangan menyakiti laki, jangan meuyuhi laki, jangan memauki laki, jangan menginterogasi laki nang kayak polisi menginterogasi maling, jangan nang kayak itu. Stop dulu guru pandirpian, kami hendak berpendapat. Kayak apa guru we kada memprotes, mun dasar lakiannya kada baik. Hadang dulu kada baiknya ini versi apa? Oh lakinya guru, laki ulun tuh guru bacari kada, maongkosi kada, mau nangin tuh hendak hari-hari. Nukarakan makanan kada, bari duit kada. Itu wajar lah guru ulun sarek. Maklum mun pian sarek. Karena laki pian kada bertanggung jawab. Kecuali pian dasar hakon bener ha. Marah abahnya guring-guring hapian. Aku bisa cari duit, untung bener bisa bini kayak itu. Untung bisa bini gitu. Ada lah pak binian gitu pak. Ada lah. Oh berarti bukan pian kada suah tatamo. Ulun pernah tatamo. Lakinya nih nganggur, diam di rumah, guring gawian. Karena bininya tolak becare, datang bininya bemasak, tontong masakan hanyar laki bangun goreng makan lakinya, tontong makan berokok guring pulang. Karena malam-malam minta urute lawan bini, cari duit kada, bininya sabar bener. Ada boy ulun suah tatamu na itu. Makanya sidin pas mati itu boy bagus benar. Matinya hari Jumat, senyum sidin waktu meninggal dunia. Mumpian sanggup turutiha. Nangka itu tadi. Tapi kan lakiannya kada baik karena tidak bertanggung jawab. Ya, itu wajar aja lah bininya sarik munnya lakinya nangka itu. Kawal lah kira-kira bu jadi wanita solehah bu. Insya Allah. Ciri wanita solehah tuh jar Habib Segaf Baharun satu aja, sabar. Bila kawa sabar berarti solehah tak? Sabar apa guru? Sabar semuanya. Sabar menggawi taat, sabar meninggalkan maksiat, sabar ketika diberi ujian, sabar ketika laki maulah nang kada nyaman. Sabar. Bila kawa sabar tuh solehah berarti. Itu pasti diprotes bibinian. Oke guru munnya sabar itu sebagai apa namanya batasan bahwa itu dikatakan solehah. Ulun nih guru kurang solehah pang, jadi wajar aja bemamai. Wah, dijawabnya kayak itu pulang. Nah, jadi belajarlah mulai hari ini jadi wanita solehah. Jangan jadi bibinian tolehah. Tolehah itu artinya kada solehah. Bahasa Arabnya tolehah. Lalawanannya solehah, tolehah. Kalaunya bahasa kita, tolehah itu ya salahah. Nah, kada solehah tapi salahah. Salah. Lapah jadi bibinian solehah tak? Lapah benar. Makanya mensawat tuh jauh dan rajin tak? Pian tuh 4 buting ini basic. Itu sorga itu menghadang pian sampai ditawarkan pian hendak masuk sorga yang mana? Sembahyang 5 waktu digawe, puasa Ramadan kada data hutang, harga diri dijaga, artinya kada selingkuh, kada menodai dengan kehormatan. Habis itu lawan laki Pak Asian 4 macam ini je pian gawe. Biar pian kada menyunat qobliyah ba'diyah kada tagawi,
puasa Senin Kamis kada tagawi, puasa Arafah pun kada, Asyura kada juga, bejikir sehari kada juga, bersalawat kada juga. 4 nija na wajib, sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan tunai, harga diri dijaga, lawan laki pasian, pilih janabe anak sorga nang mana. Nyamannya jadi bibinian, tapi nang paling ngalih diamalakan nomor 4, pasian lawan laki itu nang paling ngalih. Makanya mun ada bibinian to na inggih pun lawan laki, luar biasa. Inggih pun terus laki itu pintar ya ibu, nang mana nama ulah hati pian kada nyaman tuhnya bisa menghindari, bisa aja. Cuma nang sisanya tuh napian inggih pun wan laki. Kita yo hari ini yo makanan di inggih, kita guringan yo inggih, barabahan yo inggih, uruti akan 6 ulun inggih, masaki akan pang pisang bejarang dikuahi pakai gula habang lawan nior. Apa ngarannya nih tak? Kulak. Apa? Kulak pisang. Iya, garang kulak pisang nih toh. Ndak, pisangnya tuh dijarang dulu, masih berkulit. Masih berkulit. Lalu dikuyak. Habis itu dikuahi pakai nimto ulahakan. Ujarnya laki ulahakan guguduh benenang. Tahu lah bin guguduh benenang? Guguduh bakunyong. Nah, kada tahu leh. Pisang tuh dibalur pakai gelapung juga. Cuma gelapungnya kan yang kayak lama-lama kayak itu. Imbah itu pisangnya kena ditatak-tatak. Hanya dikuahi pakai satrop. Ya ibarat wah ini tuh mirip-mirip pisang ijo lah, mirip-miripnya kayak itu. Itu bahasa kalua guguduh benenang. Guguduh bakunyong ulahakan. Ujar laki ulahakan teh tarik. Ulahakan teh tarik. Tukarakan aja laki aja tulak tukarakan inggih pun tarus pian. Kita mengajian yo jenya laki mengaji, sembahyangan kaito, berabah jenya laki berabah, angkat batis jenya laki angkat batis. Mau bener. Kan pasian lawan laki nggih. Jam berapa dah? Parap dah juhur. Sadang aja dah. Tah 12 dah. Ulun dah bulik. Ini minta maaf lah jam nih taubah. Hari ini Jepang bulan kaina normal lah pulang, makanya sapaleh kada turunan kasihan guru aja mantar anak sekolah. Guru aja abahnya dan mamane. Guru aja bila subuhnya ulun besi simpul. Apa kah? Nah itu tak. Jadi minta maaf karena ulun malam ini kan ada acara di Kalua suruhan paguruan nih. Jadi ulun mau kada mau harus bulik, padahal harusnya ulun bertahan di Banjar. Karena malam ini harus balik ke Banjar lagi, mbah tonton acara di Kalua. Itu hanya demi melaksanakan tugas kayak itu. Makanya ulun meminta mudahan kalau dipindah ke pagi, alhamdulillah kan. Nah itulah itu nomor 8. Jadi kita jangan berharap kebaikan dari orang lain. Jangan berharap, yang penting kita baik dengan orang. Masalah orang baik atau tidak dengan kita jangan diurusi. Nah gen situ gen. Kayaknya selanjutnya nomor 9 pulang. Gen situ aja dulu. Insya Allah kajian bulan November, tanggal 1 November kajian Muqaddam Al-Quran tanggal 1. Tanggal 15 November pengajian bersama Ustadzah Kudesi Alawiyah.
Tanggal 22 November pengajian kitab Khulukuna bersama Guru Yanur. Itu tanggal 22. Jadi pengajian kita bulan depan tanggal 22. Nah, itu tak. Aja gen situ gen. Bagi pian yang bulan tadi mencari Yanur Parfum, itu di depan ada. Yanur Parfum ada di depan situ. Yang bulan tadi mencari parfum adalah guru, nah itu ada di depan situ. Dan sinilah nanti sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, dibanyakakan duit nang halal, nang beberkat, kawa bahaji, kawa ba umroh, mudahan nang garing lakas ampe, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, mudahan kita berataan beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan diyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.